Si Kamanan. Anya pa lang aramidem nito eh. Pinapanaw ka lang arunan. Ni Kalex ti gagarak. Saan kat asika? Awan ni Alex dito eh. Adda na panandakan lola na. Astra ka na, Oscar. Sana mabalin ti kasta ka panunutam. Ka na, Oscar. Sana mabalin ti kasta ka panunutam. Ah! Siya pa lang matisaktam. Nagpustol ti rupam. Saan ko ngayon patakder da ito'y abalay? Tapno adda pag naudan nyo iti babaeng. Tarkog lang ka na. No adda pag naudan nyo iti babaeng. Apay pa lang amin anagawid ka. Nagsapol ka kumay ti sa bali at trabaho mi niya, bruda. Kalpasan ti ado a sakripisyo para iti da ito'y a pamilya. Kasta ti bagam kanya. Pumanaw ka no di mo kaya ti makanaman. Saan laang nga itati aldaw? Alaag ti para kanya, Oscar. Papanawin kayo iti babaim iti da ito'y abalay. Agpatulong ak kadag iti masaknan. Diyak ipalubos ada kayo iti babaim ti agnumar iti nagrigregata.